akken ad t-weṣṣin lejdud. Ayen akken ad t-weṣṣin lejdud, ass-a ihujer deg wallaɣ. Ɣer tuddar ɣer-as s leqyud, i zzman uqbeḥ yesseɣseɣ, ihejjem-d am umerrud, ur yezgil i cikar amadaɣ. D amɣar neɣ d agrud, ala ihemmej deg yiseɣ. D tabɣest i yunzen ay agdud, deg umessus-nwen merra. Yettɣaḍ-d meskin d lmezyud, d ddunit mi ara d-yemrura. Yesla ferḥen am waggur n leɛyud, iḥṣan deg later-is ma yettruɣ. Yettɣaḍ wedrar yeǧǧa wayrud, ass-a deg-s kkaten ijiɣer. Fell-as tṣab zzerɛa n leqrud, teɣli-d am Azul fell-awen, ansuf yes-wen a tedwilt-nneɣ TV Web Kabyle. Akken i qqaren imenza, lfen d abrid wessiɛen, lebḥer zeddigen, ijmel-d acḥal d iɣuraf. S uẓawan s snitra-s i yesḥulfuy, s tmedyazt d isefra alɣis yeṭṭerḍeq. Ass-agi-na nerza-d ɣur-wen ar taddart n Tqerbust, lɛerc n Uɣbalu. Ass-a nerza-d ad nẓer gma-tneɣ neɣ yiwen umedyaz si taddart-agi neɣ si temnaḍt-agi imu qqaren Ṣebbaḥ Buḥu. Azul fell-aneɣ a gma-tneɣ Buḥu, ansuf yes-k a tedwilt-nneɣ. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Aql-aɣ ssawlen-aɣ-d ad nusa-d ar ɣur-wen. Nefṛeḥ aṭas mi d-nusa, ad aɣ-d-ɛerḍen ɣer tedwilt-agi-nwen. Tura aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu. Bla leɛḍil, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ay imsebriden. Nesɛa yiwen usteqsi s nefk i gma-tneɣ Buḥu-yagi-nneɣ, ma yezmer ad aɣ-d-yerr. Qqaren Ṣebbaḥ Buḥu. Ma tzemreḍ ad tesliḍ ad d-iniḍ anwa i d Ṣebbaḥ Buḥu? Ṣebbaḥ Buḥu neɣ Muḥend kan. Buḥu-agi d isem kan n taddart, mačči d isem Muḥend. Ṣebbaḥ Buḥu d yiwen umdan yettɛicin gar taddart, netta d wiyaḍ di taddart. Tudert taqburt kan toujours. Nḥemmel akka cwiṭ di tmedyazt-agi, xeddmen gar iman-nneɣ. Deg wayen i nettḥulfu, d wayen i nettḥussu. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu. Uqbel ad nɛeddi ar iseqsiyen nniḍen, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akkagina cwiya deg isefra-inek, neɣ asefru, neɣ cwiya akkagina, ma tzemreḍ. Seg wacu? Akken tebɣiḍ keččini, muqel ar lebɣi-k. Yeqqar-as amnigi. Nniɣ-as wa yeqqlen d amnigi, di lbabur yecrek illi, yezger ɣer lberrani. I d-nɛac ayagi, qeḍran d ilili, zuzden-aɣ lemḥani. Ɣas lxuf d wergigi, deg wul zedɣen am tili, mačči d ayen awen-d-nini. Ayen-agi yeɣleb leḥmali, si lbaṭel yettani. Teḍra yid-neɣ am ikecmen tiẓgi, tafat wer telli, nhemmel ur d-nban sani. Nnaɣ ya Ṛebbi kečč d anagi, nuyi-s tilelli, ttxil-k ili-yaɣ d amɛani. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu, ad k-yeɛfu Ṛebbi, iɛǧeb-aɣ nezzeh. D yiwen usefru, d nekk, d imsebriden, ncallah iɛǧeb-asen. Acu remarque a gma-tneɣ Buḥu, tesɛa tamedyazt teqwa. Tesxedmeḍ kra imeslayen d iqburen. Mačči kan d imeslayen ara yeẓren annect-agi. Ma maɛlic kan, ma sliɣ-d yiwen umeslay, amnigi. Qu'est-ce que ça veut dire amnigi? Ma maɛlic. Xas ṛumit, nekk si lmeɛna, iɣriben. Iɣriben, yelha. Bla ma nɛeṭṭel fell-awen, yella yiwen usteqsi nebɣa ad ak-t-id-nefk, ma tzemreḍ ad aɣ-d-terreḍ fell-as. Melmi i yebda gma-tneɣ Buḥu, neɣ tamedyazt-agi-ines, neɣ gma? Exactement, commencé en 99. D acu kan, ay iman-iw, ur d-baneɣ ara akkagi. Safi 99 i tebdiḍ tamedyazt, acu tettaruḍ i yiman-ik kan? Iman-iw ttaruɣ, ttaruɣ. Ahat d uguren i k-iḥebsen, neɣ d lḥaǧa xedmeɣ ccɣel pour plaisir i yiman-iw, ur ara akk. Safi mi yeṭṭerḍeq wallaɣ, yeṭṭerḍeq d isefra. Ay yellan daxel, igerrez. Am keččini tettakeḍ-d ayen i tesḥulfuḍ akka, mačči am nekkni neɣ am kra. Ad nuɣal, ma ulac aɣilif, ad nuɣal ar useqsi wis kraḍ neɣ wis tlata. Melmi neɣ melmi akka i d-tettas l'inspiration i wakka ad taruḍ tamedyazt-ik? Tamedyazt ur tesɛi ara lweqt. Mi d-testeqsaḍ imir, tzemreḍ taṣebḥit n yiḍ, tzemreḍ deg ufurgun, tzemreḍ di kul ḥaǧa d-yeɛlem asefru. Ṣafi. Mi tettili ttafeɣ iman-iw ma iliɣ ɣef teftist neɣ lebḥer neɣ deg udrar neɣ di lxelwa-agi, presque la majorité din akk. Ṣafi, ma telliḍ deg lxelwa, teftist, akka deg lebḥer, tiẓgi. Din akk i tettafeḍ iman-is. D lḥaǧa igerrzen nezzeh. D ayen igerrzen nezzeh. D ayen iwala la majorité neɣ lketṛa imedyazen, akkagina, ḥemmlen lxelwa, mi i sen-d-tettas l'inspiration. Mi d-tenniḍ tamedyazt-agi-inek, isental, ɣef wacu akk i tettawiḍ a gma-tneɣ Buḥu? Les sujets en juste, isental. Ɣef tsertit, nettaru ɣef tayri, nettaru ɣef lmeḥna, ɣef wayen akk, ayen akk yettḥulfu umdan, akk i yettwali umdan. Imi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yella umedyaz yettmal, par exemple, asentel-is yettmal ar tayri, wayeḍ ar tsertit, yiwen ar tudert. I kečč, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, wanda i tettmaleḍ s waṭas? Tasertit i ttmaleɣ s waṭas nekk. Tasertit. Igerrez. Mi bɣiɣ ad d-iniɣ a gma-tneɣ Buḥu, donc tettaruḍ akkagina. Est-ce que tesɛiḍ livre neɣ tesɛiḍ akkagi des partitions, par exemple, tettaruḍ sur le journal neɣ? Non, ulac. Nessaram ad nexdem akka livre ar zdat, mais mazal ur newwiḍ ara. Ṣafi, nessaweḍ wayen akk. Ncallah a gma-tneɣ Buḥu, ayen tessarameḍ, ncallah ad tawḍeḍ. Mi txedmeḍ akka isefra-inek, est-ce que tettparticipiḍ deg, s-qqaren, les festivals, neɣ timesbaniyin, par exemple, ad yesdukkulen, llant des soirées poétiques, par exemple, les festivals poétiques. Non, jamais sɛiɣ lbahra-yin, ur ruḥeɣ ara, deg l'université de Nantes. Tikkelt Mass Ḥmed agi d-iɛreḍ, ẓriɣ dinna exact, ur ddiɣ ara. A sidi, gma-tneɣ Mass Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ẓriɣ ma yexdem, ɛni ẓriɣ t-ixdem. Mi bɣiɣ ad ẓreɣ, llan wuguren ma ur tettruḥuḍ ara, neɣ? Bien sûr, llan wuguren, xeddam, ttweqqneɣ ur zmireɣ ara. Ṣafi, toujours uguren, imedyazen, neɣ di tmurt, toujours akkagina, d ixeddim i ten-yettarran di rrif. Mačči d lebɣi-nsen i yettarran di rrif. Ixeddim, bien sûr, d uguren i yettilin. Mi tettaruḍ akkagina, est-ce que tettafeḍ afud lemɛawna, neɣ ur tettafeḍ ara, neɣ tettafeḍ-d uguren? Bon, afud lemɛawna ur ufiɣ ara, mais sɛiɣ uguren i d-iḥebsen deg wannect-agi. D nekk, d ma i iḥebsen. D nekk i iḥebsen, mačči d uguren. Donc, c'est des akken ɛiwnet, akken aru, mais problème-agi. Ṣafi, juste les promesses. Les promesses, mais sur le terrain, ulac. Mais d ṣṣeḥ, ulac akka sur le terrain, mais ula d nekki, ccɣel, ur sɛiɣ ara iman-iw lweqt-nni, nekk ssawalen akken. Ṣafi, ɣas ad k-ipromi yiwen, ad k-iqqar akka lehdur kan, u ad d-ipruvi belli ad k-ɛiwneɣ, ulac, ur yettkemmil ameslay-is. Akka direct ulac. D wagi, d tagi d tagnit, neɣ d tagi, d ugad-agi, d les problèmes i yettmugaren msakit imedyazen-nneɣ, akken ma llan s umata. Ad ten-iɛawen yiwen, ok, ok, finalement, ulac. Ulac le concret, ulac la touche-nni, ad ikemmel awal-is ar taggara. Mi kan a gma-tneɣ Buḥu, ḥulfaɣ d yiman-iw belli ḥerṣeɣ s iseqsiyen. Aṭas i d-fkiɣ iseqsiyen, awah Rebbi tura, maɛlic ad d-nezzi tamuɣli, ad aɣ-d-ternuḍ asefru neɣ sin akkagi umi tzemreḍ. Deg wacu, deg tayri, deg tsertit, deg Ma tagi, mi d-terriḍ tcader ɣur-i, zemreɣ ad xtireɣ. Xtir. Ad tefkeḍ yiwen usefru ɣef tayri. Ay, d-nfek bac ur aɣilif. A wid yebḍan deg lenfus, nekk i wen-buddeɣ d ssus, lehlak yesseḍfaren ssem. I teǧǧam bab n lekyus, lebɣi-s iḥus, yeɣreq deg uxemmem. Taɣezzalt i d-yegguni iɛus, lesnin ma drus, taggara-s d-yenfeq d ilem. Ass deg d-teggim deg ufus, ɣef yixef-is terram lmus, tennam-as tayri-m ur tt-id-ttader susem. Aka iɛecqen deg leflus, bedden ijqan s uɛarus, mennaɣ leɛtab ad ken-izzem. Mi terram lbaz d ameḥbus, tcebbḥem-t i ssebbus, Tninna ara yeḥkem. Ɣef tayri tneɣlem-d ammus, tekksem lǧur i ubernus, ass-a wi kkren ad t-yeddem. Ɣas ɣef wul izlan nnaqus, deg uzal ay yedduqqus, teɛreq tilawt di lemlam. Wissen sseɛd-is d amekḥus, neɣ Rebbi ad t-yettqus, d temẓi ma akka tqeccem. Ay atma yuɣen ẓẓay war fessus, ha-tt tuɣwert d tanus, tmes tiga inekcem. Iḥerq d yir leǧnus, iɛreq uzelmaḍ d uyeffus, yeṭṭef-aɣ lweɛd nneḥcam. Dayen iḍal lḥub messus, awi kan di lebḥer iɣus, win yebqa ad yerr sslam. Ttxil-k a wi refden yesrus, dawi n lmeqyus, ad tṣeggmeḍ-as tiram. Atan d awḥid la yettnus, i yeḥwaǧ d amwannus, i lebɣi-s tinna yessaram. Atan d awḥid la yettnus, i yeḥwaǧ d amwannus, i lebɣi-s tinna yessaram. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu, tanemmirt kunwi imsebriden-nneɣ. Yewwi-d Rebbi asefru-agi gma-tneɣ Buḥu, aṭas i iḥuz d imsebriden. Akken yewwi akked ula d nekk sɛiɣ azal akkagi, iḥuz-iyi kra. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu. A gma-tneɣ Buḥu, ad nuɣal ma d iseqsiyen-nni. D ayen iwala akkagi tura tamedyazt-agi i tessexdameḍ, yiwet tutlayt d taqburt. Mi tettaruḍ, deg keččini tella deg, qqaren akken deg walleɣ-ik teẓẓa, neɣ mi turiḍ, ad teqqimeḍ kečč d yiman-ik, balak tettawiḍ-d amawal, tettkurijiḍ limun-nni, llan imeslayen d ijenṭaḍen, ṣafi. Ad nmeslay d tmaziɣt, ɣas ur k-iwassen ara deg ɣur-neɣ, parce que qqareɣ cwiya tamaziɣt, ad akka cwiya tamaziɣt. Donc, ttawiɣ-d imeslayen iqburen, ttbir fell-i ẓẓayet neɣ d lḥaǧa ssneɣ di cwiya. Qqareɣ tiktabin-agi n tmaziɣt, ssneɣ timeslayin deg-sent. Ṣafi, ayen i fehmeɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli gma-tneɣ Buḥu mačči d win yettarun yettɣama, d win yettarun yettnadi. Yettnadi, sɛiɣ timucuha, kitabin. Ah oui, ṣafi, sɛiɣ timucuha. Ah, dagi atan ur ẓriɣ ara, kksen Buḥu, Buḥu, d amedyaz. Tamaziɣt, akk imeslayen iqburen, nettaru-ten. D ayen iwala d agerruj i k-yeffren a gma-tneɣ Buḥu, ur nfaq ara akkagi-na. Ah oui, yeffren. Iban seg. Acḥal mi iban. Yelha a gma-tneɣ Buḥu, tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Buḥu, tiɣimit yid-k ɛzizet d lbenna. Awah, lweqt mazal yettezzi ar deffir, mačči ileḥḥu ar zdat. Tiɣimit yid-k aṭas, imi, Allah ɣaleb, tadwilt-nneɣ, nesɛa, qqaren akken, lweqt i s nleḥḥu, Allah ɣaleb, a gma-tneɣ Buḥu. D acu zemreɣ ad k-id-iniɣ, ma zemreɣ ad d-ternuḍ albaɛḍ isefra akkagi-na, ad aɣ-d-tiniḍ asefru-agi ad d-ternuḍ akkagi, ɣef wacu? Ṣayeb usefru, xedmeɣ-t ɣef tuddar n Leqbayel en général. Ɣef lḥerma i iruḥen deg tuddar. Atan ɣef wayagi. Dagi qqareɣ-as, ayen akka i ɣ-d-ttweṣṣin lejdud. Ayen i ɣ-d-ttweṣṣin lejdud, ass-a ihujer deg wallaɣ. Ɣef tuddar lɛar yesseɣres leqyud, di zzman ufḍiḥ yesseɣseɣ, ihejjem-d am umerrud, ur yezgil icikker amadaɣ. D amɣar neɣ d agrud, ala ihemmej deg yiseɣ. D tabɣest i k-yunzen ay agdud, deg umessus d bu merra. Yettɣaḍen meskin d lmezyud, d ddunit mi ara d-yemrura, yesla ferḥen am aggur n leɛyud, wi ḥṣan deg later-is ma yettwaɣ. Yettɣaḍ wedrar yeǧǧa wegrud, ass-a deg-s kkaten ijiɣaɣ. Ay at rrukuɛ d ssujud, mlet-aɣ abrid ara naɣ. Aql-aɣ nelluẓ neffud, nekni ur neznuz war nettaɣ, di tezmert yekkaw ufud, ɣas iḍarren zren deg leɣla. Si tezmert yekkaw ufud, iḍarren zren deg leɣla. Tanemmirt a gma-tneɣ Buḥu. Imsebriden-a, atan yewweḍ-d lweqt ad ken-neǧǧ. Surfut-aɣ kan, ncallah, akken tnum sɣur-neɣ, kul tikkelt s umaynut, ncallah, ddurt i d-itteddun, ad wen-d-nawi amedyaz neɣ afennan amaynut. Tanemmirt, ad ken-neǧǧ di lehna.